Setelah mengunjungi kulaan atau keluarga keturunan Banjar di negeri jiran Malaysia, kali ini Forum Silaturahmi Kulaan Banjar Banua FSKB mengunjungi kulaan Banjar yang ada di Kota Jambi beberapa waktu yang lalu. Kedatangan tim kulaan Banjar ini disambut langsung oleh Ketua Kerukunan Bubuhan Banjar Jambi, Datu Hatta Arifin. Kepada Banjar TV, dirinya mengaku senang dengan kehadiran dan kedatangan bubuhan Banjar di Kota Jambi dan berharap adanya hubungan baik di antara keduanya. Alhamdulillah, sekarang Banjar Jambi sudah, saya ditugaskan oleh beliau, Sidin Khairussaleh Raja Muda, waktu pelantikan saya, Pak Datuk Nata Warga Laksana, saya pesankan ada dua. Satu, timbulkan batang tarandam di Jambi, khusus warga Banjar. Yang kedua, tolong imbau bahwa orang Banjar perantauan itu masih ada leluhur di Banua. Itu dua. Nah, inilah alhamdulillah untuk batang tarandam ya, Pak Datu ya. Pak Datu Jenal ya, insya Allah sudah mulai. Kemudian saya berusaha waktu kongres kemarin sebanyak-banyaknya orang Jambi kota khususnya untuk ke apa nih, ke Banjarmasin. Alhamdulillah semuanya sudah sampai ke kampung halaman. Sementara itu, dalam kunjungan tersebut, bubuhan kulaan Banjar disuguhi pertunjukan berbagai tarian, di antaranya adalah tarian adat Dayak Meratus. Di Kota Jambi sendiri, kebudayaan Banjar mampu dikembangkan oleh warga Jambi keturunan Banjar, seperti musik panting dan lain-lain. Dari Kota Jambi, Hasan Sanusi melaporkan untuk Banjar TV.